Wicht. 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 Til. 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 Orka. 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 Vitlaus. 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 Armur. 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 Nákvæmlega. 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 Lítið. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Alþjóðlegt. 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 Skifta. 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 Vilt. Vilt. Til. Til. Orka. Orka. Vitlaus. Vitlaus. Armur. Armur. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Lítið. Lítið. Benda á. Benda á. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Skipta. Skipta. Veikur. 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 Passavandi. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Gras. Gras. Gras.
Gras. Pilla. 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 Loka. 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 Samvinnu. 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 Óþolin. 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 Snúa. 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 Dögun. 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 Veikur. Veikur. Passavandi. Passavandi. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Gras. Gras. Pilla. Pilla. Loka. Loka. Samvinnu. Samvinnu. Óþolin. Óþolin. Snúa. Snúa. Dögun. Dögun. Þumalfingur. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Syngja. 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 Villtur. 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 Uppáhalds. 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 Deyð. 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 Skilaboð. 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 Verkfræði. Verkfræði.
Verkfræði. Verkfræði. Bók. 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 Upphrópunar. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Aftur á bak. Aftur á bak. Syngja. Syngja. Villtur. Villtur. Uppáhalds. Uppáhalds. Deyð. Deyð. Skilaboð. Skilaboð. Verkfræði. Verkfræði. Bók. Bók. Upphrópunar. Upphrópunar. Gjöf. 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 Vellinum. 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 Punt. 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 Ríða. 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 Vefja. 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 Allt. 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 Vaskur. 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 Flugmaður. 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 Hellir. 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 Gjöf. Gjöf. Vellinum. Vellinum. Punt.
Pund. Ríða. Ríða. Vefja. Vefja. Allt. Allt. Vaskur. Vaskur. Flugmaður. Flugmaður. Hellir. Hellir. Eyja. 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 Samband. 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 Viðauka. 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 Au. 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 Terug. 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 Fjórðungur. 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 Skell. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Myrkur. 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 Leiðtogi. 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 Eyja. Eyja. Samband. Samband. Viðauka. Viðauka. Á. Á. Drög. Drög. Fjórðungur. Fjórðungur. Skell. Skell. Ruggla saman. Ruggla saman. Myrkur. Myrkur. Leiðtogi. Leiðtogi.
Svar. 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 Skilyrði. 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 Frá. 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 Hætt. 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 Flag, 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 félagsleg, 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 félagsleg. Erðafræðilega. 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 Láta. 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 Hanski. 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 Efst. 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 Svar. Svar. Skilyrði. Skilyrði. Frá. Frá. Hætt. Hætt. Flag. Flag. Félagsleg. Félagsleg. Erðafræðilega. Erðafræðilega. Láta. Láta. Hanski. Hanski. Efst. Efst. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Sigla. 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 Myndavél. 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 Nema. Nema. Nema.
Nema. Umhverfi. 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 Eiginmaður. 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 Hirðir. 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 Ástand. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Samina. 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 Í alvöru. Í alvöru. Sigla. Sigla. Myndavél. Myndavél. Nema. Nema. Umhverfi. Umhverfi. Eiginmaður. Eiginmaður. Hirðir. Hirðir. Ástand. Ástand. Minna á. Minna á. Samina. Samina. Leiðangur. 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 Kynlíf. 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 Járn. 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 Breyting. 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 Eiturlif. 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 Saltur. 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 Tæki. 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 Skoðun. Skoðun.
Skoðun. Skoðun. Fyrirvara. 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 Miskilja. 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 Leiðangur. Leiðangur. Kynlíf. Kynlíf. Járn. Járn. Breyting. Breyting. Eiturlif. Eiturlif. Saltur. Saltur. Tæki. Tæki. Skoðun. Skoðun. Fyrirvara. Fyrirvara. Miskilja. Miskilja. Fyrirkomulag. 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 Bros. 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 Vinnustofa. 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 Hátíð. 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 Hjól. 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 Tegund. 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 Bjóða. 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 Vettvangur. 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 Sársauki. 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 Heiðarleiki. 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 Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Bros. Bros. Vinnustofa.
Vinnustofa. Hátíð. Hátíð. Hjól. Hjól. Tegund. Tegund. Bjóða. Bjóða. Vettvangur. Vettvangur. Sársauki. Sársauki. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Krakki. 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 Líffæri. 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 Framleiðandi. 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 Hækka. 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 Klukkustund. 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 Guðrækni. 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 Greiði. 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 Alþingi. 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 Hringur. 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 Verja. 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 Krakki. Krakki. Líffæri. Líffæri. Framleiðandi. Framleiðandi. Hækka. Hækka. Klukkustund. Klukkustund. Guðrækni. Guðrækni. Greiði. Greiði. Alþingi. Alþingi. Hringur. Hringur. Verja. Verja.
Ranna. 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 Skartgripir. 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 Árangur. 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 Staða. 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 Svo. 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 Vatn. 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 Kafbátur. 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 Þétt. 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 Veðurfar. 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 Vélmenni. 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 Renna. Renna. Skartgripir. Skartgripir. Árangur. Árangur. Staða. Staða. Svo. Svo. Vatn. Vatn. Kafbátur. Kafbátur. Þétt. Þétt. Veðurfar. Veðurfar. Vélmenni. Vélmenni. Jarða. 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 Gera. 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 Kunn. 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 Handrit. Handrit. Handrit.
Handrit. Fótur. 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 Þjórfé. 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 Hrísgrjón. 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 Hugmyndafræði. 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 Af. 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 Hjálm. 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 Jarða. Jarða. Gera. Gera. Kunn. Kunn. Handrit. Handrit. Fótur. Fótur. Þjórfé. Þjórfé. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Af. Af. Hjálm. Hjálm. Stormur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Mannfjöldi. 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 Hvað? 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Arkitekt. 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 Alvarlegt. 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 Innbyður. Innbyður.
Innbyggður. Innbyggður. Afrita. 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 Skarpur. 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 Stormur. Stormur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Hvað? Hvað? Hvíl í friði. Hvíl í friði. Arkitekt. Arkitekt. Alvarlegt. Alvarlegt. Innbyggður. Innbyggður. Afrita. Afrita. Skarpur. Skarpur. Þjóta. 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 Regla. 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 Öskra. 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 Sturtu. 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 Dauður. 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 Skafa. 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 Apa. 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 Aðstoð. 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 Hætta. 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 Superman. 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 Þjóta. Þjóta. Regla. Regla. Öskra.
Öskra. Sturtu. Sturtu. Dauður. Dauður. Skafa. Skafa. Apa. Apa. Aðstoð. Aðstoð. Hætta. Hætta. Superman. Superman. Skína. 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 Kvittun. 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 Hefðbundin. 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 Verkfræðingur. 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 Hvort. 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 Undirrita. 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 Blaða. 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 Við. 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 Verð. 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 Froskur. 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 Skína. Skína. Kvittun. Kvittun. Hefðbundin. Hefðbundin. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Hvort. Hvort. Undirrita. Undirrita. Blaða. Blaða. Við. Við. Verð. Verð. Froskur. Froskur.
Snara. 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 Hár. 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 Kostingar. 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 Vinna. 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 Sulta. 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 Fylgja. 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 Fylla. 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 Engin. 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 Skipa. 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 Fighting. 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 Snara. Snara. Hár. Hár. Kostingar. Kostingar. Vinna. Vinna. Sulta. Sulta. Fylgja. Fylgja. Fylla. Fylla. Engin. Engin. Skipa. Skipa. Fæðing. Fæðing. Erfiðleikar. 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 Skynsamlegt. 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 Hlutverki. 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 Tilraun. Tilraun. Tilraun.
Tilraun. Krabbi. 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 Dýrmætur. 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 Vináttu. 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 Geimskip. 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 Borð. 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 Þorp. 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 Erfiðleikar. Erfiðleikar. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Hlutverki. Hlutverki. Tilraun. Tilraun. Krabbi. Krabbi. Dýrmætur. Dýrmætur. Vináttu. Vináttu. Geimskip. Geimskip. Borð. Borð. Þorp. Þorp. Kenna. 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 Opinber. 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 Kvarta. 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 Setja. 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 Konkulo. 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 Búnaður. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Kanna. Kanna.
Kanna. Kanna. Nauðsynlegt. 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 Meiðsli. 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 Kenna. Kenna. Opinber. Opinber. Kvarta. Kvarta. Setja. Setja. Könguló. Könguló. Búnaður. Búnaður. Koma á fót. Koma á fót. Kanna. Kanna. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Meiðsli. Meiðsli. Rétt. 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 Nöyt. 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 Ómskoðun. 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 Verkefni. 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 Samþykkja. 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 Íbúa. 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 Smella. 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 Stuðningur. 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 Fallhlíf. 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 Blása. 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 Rétt. Rétt. Naut. Naut. Ómskoðun.
Ómskoðun. Verkefni. Verkefni. Samþykkja. Samþykkja. Íbúa. Íbúa. Smella. Smella. Stuðningur. Stuðningur. Fallhlíf. Fallhlíf. Blása. Blása. Áfram. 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 Alvöru. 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 Varið. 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 Unsa. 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 Ken. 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 Blur. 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 Viðskipti. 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 Stofnunarinnar. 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 Ski. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Áfram. Áfram. Alvöru. Alvöru. Varið. Varið. Unsa. Unsa. Ken. Ken. Blur. Blur. Viðskipti. Viðskipti. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Ský. Ský. Vísa til. Vísa til.
Byrðast. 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 Umrita. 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 Herferð. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Maur. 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 Bundin. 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 Menga. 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 Tóbak. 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 Lengur. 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 Grím. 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 Byrðast. Byrðast. Umrita. Umrita. Herferð. Herferð. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Maur. Maur. Bundin. Bundin. Menga. Menga. Tóbak. Tóbak. Lengur. Lengur. Grím. Grím. Trúverðug. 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 Eftirfylgni. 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 Setning. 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 Skjár. Skjár. Skjár.
Skjár. Kallaður. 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 Reikistjarna. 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 Upp. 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 Alveg. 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 Tákna. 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 Ósk. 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 Trúverðug. Trúverðug. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Setning. Setning. Skjár. Skjár. Kallaður. Kallaður. Reikistjarna. Reikistjarna. Upp. Upp. Alveg. Alveg. Tákna. Tákna. Ósk. Ósk. Klón. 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 Djúft. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Yfirborð. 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 Frammistaða. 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 Tengingi. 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 Sauðfé. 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 Professor. Professor.
Professor. Professor. Máltíð. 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 Villa. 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 Klón. Klón. Djúft. Djúft. Annað hvort. Annað hvort. Yfirborð. Yfirborð. Frammistaða. Frammistaða. Tengingi. Tengingi. Sauðfé. Sauðfé. Prófessor. Prófessor. Máltíð. Máltíð. Villa. Villa. Þekki. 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 Minnstur. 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 Misnotkun. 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 Hraður. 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 Ímyndunarafl. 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 Nú. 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 Lúa. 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 Dúð. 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 Kvolpur. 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 Álfur. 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 Þekki. Þekki. Minnstur. Minnstur. Misnotkun.
Misnotkun. Hraður. Hraður. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Nú. Nú. Lúa. Lúa. Dúf. Dúf. Hvolpur. Hvolpur. Álfur. Álfur. Sorp. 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 Gildi. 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 Prinskessa. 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 Röð. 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 Fljóta. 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 Sjávar. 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 Meðvitað. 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 Svara. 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 Bjarga. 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 Sorp. Sorp. Gildi. Gildi. Prinskessa. Prinskessa. Röð. Röð. Fljóta. Fljóta. Höll. Höll. Sjávar. Sjávar. Meðvitað. Meðvitað. Svara. Svara. Bjarga. Bjarga.
Tilni. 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 Útskrifast. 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 Blóð. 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 Skelfilegt. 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 Útsending. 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 Körfubolti. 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 Sönnun. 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 Hjónaband. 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 Endurvinna. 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 Ljón. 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 Tilni. Tilni. Útskrifast. Útskrifast. Blóð. Blóð. Skelfilegt. Skelfilegt. Útsending. Útsending. Körfubolti. Körfubolti. Sönnun. Sönnun. Hjónaband. Hjónaband. Endurvinna. Endurvinna. Ljón. Ljón. Kipper. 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 Keppninni. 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 Undra. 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 Austur. Austur. Austur.
Östur. Gestgjafi. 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 Háskóli. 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 Kafli. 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 Neta. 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 Nytta. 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 Fjást. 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 Kipper. Kipper. Keppninni. Keppninni. Undra. Undra. Austur. Austur. Gestgjafi. Gestgjafi. Háskóli. Háskóli. Kafli. Kafli. Neta. Neta. Nutta. Nutta. Þjást. Þjást. Neðst. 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 Fluga. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Sjúkdómar. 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 Mengun. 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 Vel. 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 Hált. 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 Klefi. Klefi.
Klefi. Klefi. Pakki. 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 Skrýmsli. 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 Neðst. Neðst. Fluga. Fluga. Við hliðin á. Við hliðin á. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Mengun. Mengun. Vel. Vel. Hált. Hált. Klefi. Klefi. Pakki. Pakki. Skrýmsli. Skrýmsli. Andaðu. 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 Áhugamál. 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 Sitja. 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 Ætla. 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 Samstarfsaðili. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. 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 Hæpni. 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 Hugsa. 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 Heimsækja. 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 Andaðu. Andaðu. Áhugamál. Áhugamál. Sitja.
Sitja. Ætla. Ætla. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Safna saman. Safna saman. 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 Hæpni. Hæpni. Hugsa. Hugsa. Heimsækja. Heimsækja. Bifreið. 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 Von. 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 Meða. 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 Sprengja. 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 Skóla. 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 Læknir. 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 Rólegur. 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 Málmur. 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 Vöxtur. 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 Lífið. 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 Bifreið. Bifreið. Von. Von. Meða. Meða. Sprengja. Sprengja. Skóla. Skóla. Læknir. Læknir. Rólegur. Rólegur. Málmur. Málmur. Vöxtur. Vöxtur. Lífið. Lífið.
Fyndið. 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 Aðskilnaður. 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 Þyrla. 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 Hljóðnemi. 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 Byssu. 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 Örugglega. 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 Leikskóli. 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 Einkennandi. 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 Skáld. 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 Fyndið. Fyndið. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Þyrla. Þyrla. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Byssu. Byssu. Dýr. Dýr. Örugglega. Örugglega. Leikskóli. Leikskóli. Einkennandi. Einkennandi. Skáld. Skáld. Ósammála. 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 Sap. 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 Ömurlegt. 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 Húð. Húð. Húð.
húð meðlimur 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 ráðgáta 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 neikvætt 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 þú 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 Antvorpa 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 Krukku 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 Ósamála. Ósamála. Sap. Sap. Ömurlegt. Ömurlegt. Húð. Húð. Meðlimur meðlimur ráðgáta ráðgáta neikvætt neikvætt þú þú Antvorpa. Antvorpa. Krukku. Krukku. Blautur. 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 Hlusta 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 och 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 bonus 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 döda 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 útlínur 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 baka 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 Saga. Saga.
Saga. Saga. Sammola. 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 Stimpirl. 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 Blöytur. Blöytur. Hlusta. Hlusta. Og. Og. Bónus. Bónus. Dauða. Dauða. Útlínur. Útlínur. Baka. Baka. Saga. Saga. Sammála. Sammála. Stimpirl. Stimpirl. Aðskilja. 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 Hljóður. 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 Steik. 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 Hæll. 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 Undrandi. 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 Tilgangur. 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 Ríkisborgari. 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 Standa. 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 Máttur. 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 Líka. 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 Aðskilja. Aðskilja. Hljóður. Hljóður. Steik.
Steik. Hæll. Hæll. Undrandi. Undrandi. Tilgangur. Tilgangur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Standa. Standa. Máttur. Máttur. Líka. Líka. Heimurinn. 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 Gæði. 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 Neðanjörðarlest. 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 Læsa. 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 Ræða. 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 Framtíð. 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 Þörf. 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 Sjá. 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 Hella. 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 Athygli. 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 Heimurinn. Heimurinn. Gæði. Gæði. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Læsa. Læsa. Ræða. Ræða. Framtíð. Framtíð. Þörf. Þörf. Sjá. Sjá. Hella. Hella. Athygli. Athygli.
Öðruvísi. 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 Vanrækslu. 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 Glær. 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 Fólk. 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 Veitingastaður. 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 Ól. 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 Bilun. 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 Heimsálfu. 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 Fangelsi. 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 Stolt. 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 Öðruvísi. Öðruvísi. Vanrækslu. Vanrækslu. Glær. Glær. Fólk. Fólk. Veitingastaður. Veitingastaður. Ól. Ól. Bilun. Bilun. Heimsálfu. Heimsálfu. Fangelsi. Fangelsi. Stolt. Stolt. Klukka. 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 Súrefni. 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 Hrista. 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 Skáp. Skáp. Skáp.
Skáp. Fyrirfram. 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 Ár. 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 Stangir. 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 Náttúrulegt. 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 Rust. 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 Sýnisort. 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 Klukka. Klukka. Súrefni. Súrefni. Hrista. Hrista. Skáp. Skáp. Fyrirfram. Fyrirfram. Ár. Ár. Stangir. Stangir. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Rust. Rust. Sýnisort. Sýnisort. Hveiti. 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 Vegfarandi. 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 Hringja. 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 Etja. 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 Skáldsaga. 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 Takmörk. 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 Tá. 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 Stökk. Stökk.
Stock. Stock. Sjómaður. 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 Úlfur. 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 Hveiti. Hveiti. Vegfarandi. Vegfarandi. Hringja. Hringja. Etja. Etja. Skáldsaga. Skáldsaga. Takmörk. Takmörk. Tá. Tá. Stökk. Stökk. Sjómaður. Sjómaður. Úlfur. Úlfur. Aðlandi. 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 Passa. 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 Efni. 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 Hvorki. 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 Öldungur. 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 Teikna. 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 Viðskiptavinur. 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 Varlega. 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 Licht. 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 Pi. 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 Aðlandi. Aðlandi. Passa. Passa. Efni.
Efni. Hvorki. Hvorki. Öldungur. Öldungur. Teikna. Teikna. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Varlega. Varlega. Lykt. Lykt. Bí. Bí. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Skólastjóri. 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 Gróft. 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 Kurtes. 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 Sendingu. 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 Skiftaðum. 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 Einstakt. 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 Gelta. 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 Ferðamaður. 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 Vísindaleg. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Skólastjóri. Skólastjóri. Gróft. Gróft. Kurtis. Kurtis. Sendingu. Sendingu. Skiptaðum. Skiptaðum. Einstakt. Einstakt. Gelta. Gelta. Ferðamaður. Ferðamaður. Vísindaleg. Vísindaleg.